Bunun ne olduğunu biliyor musun? Uğruna yaşadığım her şey. Ne işe yaradığını biliyor musun? Ben söyleyeyim. Mezhebi, ırkı, rengi ne olursa olsun hepimizi bir arada tutmaya yarar. Her sabah uyandığımızda hala özgür insanlar olduğumuz için şükretmeye yarar. Hala uğruna can verecek bir sürü şeyimiz olduğunu hatırlatmaya yarar. Bu bayrak en tepede dalgalansın diye yüz binlerce verdiğimiz şehitleri hatırlatmaya yarar. Ve hepsinden önemlisi seni vicdanlı, adaletli, hukuka inanan bir asker yapmaya yarar. Ama sen sırf bu bayrağı göğsünde taşıdın diye o çoluk çocuk katilleri gibi davranamazsın. Davranmayacaksın. O herif 30'dan fazla masum insanı öldürdü. Hem de gözümün önünde, gözünü kırpmadan. Mesele o değil. Bir asker aldığı emirlerle hareket eder. Nefretinin sesiyle değil. Öfkesinin onun gözünü, aklını kör etmesine müsaade etmez. Mesele bu! Alaya dönmem lazım. Köseyi bulmak için. Dönmeyeceksin. O ne demek? Sana git kafanı dağıt, kendini topla gel dedim. Bir daha emirlerimi çiğnersen özel kuvvetlerin kapısından giremezsin. Komutanım, beni öldür. Üniformamı alma. Burada kafama sık daha iyi. Sana kabadayılık yapmayacaksın dedim. Beni dinleyecektin. Ben bittim komutanım. Benim askerlerim var, arkadaşlarım var. Evet. Ve ben de onların hayatını bu haldeki bir adama emanet edemem. İnsanlara zarar verebilirdin. Allah'tan o adama bir şey yapmadın. Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Erdem Yarbay olmasaydı yanmıştın. Hadi başın sağ olsun. Vatan sağ olsun.